Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maulama a usulu alfiqhi, omwe ndi eni ake uzindikiri, omwe amadziwa bwino kuzukura, kulongosola za mmene kumvetsetsa kwa dini kumakhalira kudzera malamulo ake malingana ndi uzindikiri wakuya umene Mulungu Allah tabaraka wataala anawapatsa, ali ndi principle imene amayigwiritsa ntchito ku usul alfiqhi pakupanga apply malamulo, makamaka pa nkhani yokhuzana ndi fiqhi. Qaida kapena principle imene imafotokoza kunena kuti la yajuzu taakhiru lbayani an waqti lhaja, kuti ndizosaloledwa kuchedwetsa kufotokozera anthu zinthu zimene anthu akufuna kuti amvetsetse mu nthawi yofunikira. Nde malingana ndi sharia, pakachitika china chake kapena zina zake zikakhala kuti zili mukusokonekera, anthu ali mukupombonezeka, zimafunika kuti abwere wina wake mwa eni ake uzindikiri afotokoze ndipo anthu amvetsetse nkhanizo kuti kodi zimakhala motani. Fataakhiru lbayani an waqti lhajati la yajuzu, ndipo kuchedwetsa kufotokozera kumeneko mu nthawi yoyenera kuti anthu afotokoze, nthawi yofunikira kuti anthu afotokozedwe, zimenezo ndi zoletsedwa. Ndiye panali zina zake zimene zinachitika, makamaka pamene mmodzi mwa azakazi a Mulungu Allah tabaraka wataala anamwalira ku Blantyre. Anthu anazionera, anali ndi makilipi, anaonera mmene zinakhalira, ndipo sitinaone anthu akutuluka kubwera poyera ndi kudzudzula zimenezo, kudzudzula kwa mphamvu kuoneka poyera kuti ena ake amene uthenga umene unapeze apezenso limodzi ndi uthenga odzudzula, kapena nthawi yomweyo imene zinachitikiramo, nthawi yomweyo kudzudzula kuti zimenezo ndi zolakwika, pamene anthu anamva kuti zinachitika kumeneko anthu asanabalalirikane. So maulama athu, mashekha athu, mamufti anafotokoza kuti zimenezi zinachitika mwa umbuli wa azimayi, ndipo nthawi imene azimayi amapanga zimenezi nkuti eni ake uzindikire pamalopo kunalibe. Ndikuti pa nthawi imene anthu anazindikira, nthawi yomweyo panafunikira kubweretsa kufotokozera komveka bwino kumene kunayenera kuchotsa umbuli kapena kusokonekera ndi kusamvetsetsa kwa dini, kuti anthu zikhale ngati kuti zamveka. Munjira ngati imeneyo ife timafuna tingochitapo comment malingana ndi sharia, popanda kuloza mayina anthu, moyazama Mulungu Allah rabbil izzati wal jalali, komanso mopempha chithandizo kwa iye. Nditiyambe kaye taonera kilipiyo kuti zinakhala bwanji kwa amene sitinaone. Azimayi pang'ono pang'ono tikupita kugalimoto. Ya, ndilowe pang'ono mayi apa, ndilowe pang'ono. Akulumikizanani apa, muwandikira apa bwinobwino. Monga mmene mukuonera kuti akunyamulizana jeneza, ndipo kumene akulowa nayoko, amalowera nayo kumene kunali galimoto kumene amati akakweze kuti jenezayo izipita kumanda. Tiye ndipitize kuonera. Lumikizanani bwinobwino apa pang'ono pang'ono. Muzichita pansi pang'ono. Azima ndaionani tsiku lomvetsa chisoni kwambiri ndi mayi amene So ala kulli hal, anali mmodzi mwa azimayi oyambirira kuphatikiza Ndithamangisa video imeneyi kuti tikhale ngati la mayi tichitaso lero nthawi. tikacheza. So inaenda munjira ngati imeneyo kufikira pamene azimayi amenewa anatayilira kumeneku, kufikira nthawi imene anakakweza. Olankhula amalankhula kuseriko, azimayi pangani changu, eya kutakuta kudikira kumanda. Wala kulli hal, ifeyo tikufuna kuti tifotokozere kufotokoza kwa sharia kumene kugwirizane ndi alquran komanso wasunna. Kodi zimene azimayi anapanga zimenezi ndi zolakwika kapena apo ayi zilibe vuto lililonse? Waljawab, tikudziwa bwino kuti Msilamu wina aliyense zimamumvekera bwino mu nzeru zake zolondola kuti ngati panali anthu ena ake olemekezeka padini, makamaka tikakamba nkhani yokhudza ndi chipembedzo, chifukwa mwa ife amene ali olemekezeka, ngati mmene Allah ananenera kuti inna akramakum inda Allahi atqakum, ndithu olemekezeka mwa inu kwa Allah ndi amene ali ndi attaqwa. So pano ndikukhulupirira kuti anthu amenewa, azimayiwa, anafuna kuti anyamule jeneza ya mzimayi nzawo chifukwa chomulemekeza. Ndiye timanena kunena kuti ulemerero umene Allah anapereka padini, Allah tabaraka wataala anaupereka kwa anthu ena mbuyo mwa azimayi amene tikudziwa mbiri zawo, ngakhale achina Aisha radiyallahu taala anha, achina Umu Salama, achina Umu Atiya ndi ena mwa azimayi omwe anali olimba, ochilimika, amene ife taphunzira zambiri kudzera mwa iwo. Ngakhale zinali choncho, iwo atamwalira sanatuluka azimayi ena aliwonse kuti ife tikufuna kuti mutipase jeneza ya Aisha tinyamule, kuti zikhale ngati tikusazikana naye Aisha. Koma Aisha anali mphunzitsi yemwe anaphunzitsa anthu dini ndipo anali mzimayi wochilimika. Zikusonyeza ndiye zero zolondola za Msilamu kuti zimenezi mudini ya Allah tabaraka wa taala zachilendo, ndipo sizinatanthauze kena kalikonse kuti anthu amenewa amalemekeza mzakazi wa Mulungu Allah kamene ndi kapolo wa Mulungu Allah tabaraka wa taala wachizimayi amene anatisiya rahimahallahu tabaraka wa taala wa askanaha fasiha jannati. Ndiye malingana ndi kufotokoza kwa sharia tipita m'mabuku okwanira awiri omwewo mabuku onsewa okamba zokhuzana ndi malamulo aljanaza. Tifotokozere kuti kuchoka mabuku amenewa musta'ina billahi wa mutawakkilan alayhi. Kufotokoza kwawo kwa ena kuzindikiri rahimahumullahu taala pa nkhani zimenezi tili ndi malongatawa ngati mmene tikuonera pa grasipo kunena kuti Imam Ibn al-Albani rahimahullah fa buku ilili analilemba ndi Sheikh al-Albani rahimahullahu taala. Mwadati mbole mwambiriro muona kuti alemba kuti ahkamu aljanaiz, kuti malamulo ajeneza wa bid'aha komanso ndi bid'a yake, ta'alif Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala. Ndiye tikabwerera ku page imene tinalija imene ndi page number 90 ngati sindikuyiwala amanena Imam Albani rahimahullahu taala ndichoncho ndithu kuti wa hadha alfadlu, ndipo ubwino umenewo ai ubwino wakunyamula jeneza. Fa mbuye mwakemo amayankhula nkhani yokhuzana ndi ubwino wakunyamula jeneza, ubwino wakupelekeza jeneza, ubwino wakupita kumaliro. Faqala rahimahullahu taala adanena kuti wa hadha alfadlu, ubwino umenewo fi ittiba'i aljanaizi, umene ndi wakusatira kapena kupelekeza jeneza, innama huwa lirrijali, kuti ubwino umenewo Allah anayika kana anapatsa azibambo duna nisa'i posakhala azimayi. Ndiye kuti anapasa azibambo kuti azinyamula jeneza mapewa awo duna nisa'i posakhala azimayi, linahi nabii, chifukwa chakulesa kwa Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam lahunna, powalesa azimayi imenewa an itibaiha, ay kusatira jeneza imeneyi. Faqad qalat Ummu Atiya adati radiyallahu ta'ala anha, kunna nunha, tinali ife tikuletsedwa, wa fi riwayatin nahana Rasulullah, kuti analesa Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam an ittibai aljanaiz, zakusatira jeneza, walam ya'zim alaina, walmaana kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallam pakuletsa pake sanaletse mwamphamvu mwakusonyeza mkwiyo kwambiri alayhi salatu wassalam. Walmaana maona kuti walam yazim alaina, ndi amene maulama anagwiritsa ntchito ngati Sheikh al-Albani kuti hadha nahyu tanzih, koma mwanjira ina iliyonse kuletsa kumeneko kunakwerabe munjira ya haram. Hadithi imeneyi mutaona kuti anayipanganso takhrij maulama akuluakulu zimene zikutanthauza kunena kuti ndi zinthu zoletsedwa kuti munthu upange mchitidwe ngati umenewo. Buku lina limene kuza kutsegulirana apa ndi buku la limene malongosola loyambirira lija limene pa page number 287. Buku limeneli ndi buku lalikulu kwambiri nalonso ndi buku la ahkam aljanaiz. Sheikh awa ndi mmodzi soma maulama akuluakulu omwe amadalirika padali pano ndi kupazana kuti ali moyo, Sa'id ibn Ali ibn Wahafi al-Qahtani hafidhahu Allah ta'ala. Wa ala kulli hal mbuku limeneli pa 287 titsakisake page 287 yomwe tinalija tikapeza kunena kuti akufotokoza kuti al-amru tasi, chinthu cha nambala 9, an-nisa'u la yattabi'na al-janaiz, azimayi sakuyenera kuti azitsatira jeneza. Walmaana kuti munthu akamalira azimayi alibe udindo una uliwonse wakutsatira jeneza. Tamam. Wayusallina alayhinna, koma pata kuti azimayiwo amayenera kuti aziswalira jenezayi. Wayusallina alayhinna, min azimayiwo akoloda kuti aziswalira jenezayi. لحديث أم عطية، فجاء حديث يا أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت أنا نزلنا قلت نهينا عن اتباع الجنائز، يوم يجا قلنا لتسدا كسدira jeneza ولم يعزم علينا, ndipo kulesera kwathu sikunakhala kuti ndikokakamizika, yani mene amalesera Mtumiki sama anawaletsa kulesa kwabwino osati kowakakamiza. Right. Imam al-Albani Sheikh atakufotokoza nena kuti قال شيخنا الإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله، أنا أفرغ شيخاته ومن الشيخ عبد العزيز بن باز الله تبارك وتعالى awachite chisoni kuti al-maqsudu bin nahyi, kuti matanthauzo akuletsera kumene kuku ndikunena kuti an-nahyu an ittiba'iha, kuletsera kokusata jeneza ila al-maqbara, kupita kumanda. Wa ala kulli hali zikulowa mukunyamula komanso ndikuletsera. Amma salatu alaiha, tsopano nkhani yokhuzana ndi kusalira jeneza imeneyi, famashru'atu birrijali, zimenezi zili sharia zikulamulira kuti amuna akhoza kusalira komanso wanisa'i, ngakhalenso azimayi akhozanso kusalira. Wa kana nisa'u yusallina ala aljanaizi ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ndipo anali azimayi munthu mtumiki yusallina akupemphera jeneza ala aljanaizi, akupemphera jeneza ma'a an-nabi limodzi ndi Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wayufahamu, ndipo zikumveka kapena kumvetsedwa fahamu yolondola min qawli Ummi Atiya, malingana ndi kulankhula kwa Ummu Atiya kuti walam ya'zim alaina anna nahya indaha ghayru muakkad, kuti kulesa kwake sikunali kulesa kokakamizika. Wal aslu fi nahyi, Komano phada muulesera kuna kulikonse ndi at-tahrim, kuti ndi haram. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, ife kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akunena kuti ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, zimene ndakuletsani kuti musachite zitalikireni. Wama amartukum bihi faatu minhu, ndipo zimene ndakulamulirani kuti zipangani zimenezo zizereni, ndipo chitani mmene mungakwaniritsire malinga ndi mmene ndakulamulirani, mastata'tu, mmene mungathere, malinga ndi mmene mungathere. Kutanthauza kunena kuti munthu pamene walamulidwa kupanga chinthu ndi Mtume sasama akwena achipange, ndipo ngati walesedwa ndi Mtume sasama akwena achisiye. Ndiye kuti ngati Mtumiki analesa azimayi zakusatira jeneza kapena kunyamula jeneza mwanjira iliyonse, zinasonyeza umboni umenewu kuti azimayi zili haramu kutero. Wadhalika yadullu ala tahrimi ittibai nisai liljanaizi ila almaqbara, zikusonyeza zimene zikusonyeza umboni kuti nzolesedwa kwa azimayi kusatira jeneza ngakhale kuchokera pakhonde kufikira malo ena aliwonse, masitepe awiri, masitepe atatu, masitepe ena aliwonse haram, ila almaqbara, kufika mpaka kupita kumanda, zolesedwa. Amma salatu ala almayit, sono kukamba zokuti azimayi asalire munthu wokufa, fa innaha mashru'atun lahunna, zimenezo ndithu ndi zolamulidwa kwa azimayi kuti ndi zolesedwa kwa iwo kuti akhoza kupemphera jeneza ngati mmene nasi imeneyi ikuonekera biwuduhiha karijali, ngati mmene amachitira azibambo. Wallahu waliyu tawfiq, Mulungu Allah tabaraka wa taala ndiye mwini wake chungo chonse. Muona kuti ngakhale Imam al-Bukhari rahimahullahu taala hadithi imene tatangowerenga ija ichokera mbuku la hadithi imene inali ya Umm Atiya imene amati nuhina an ittiba'i al-janaza, imachokera mbuku la Imam Bukhari komanso buku la Imam Muslim, Bukhari Muslim, ifukana lemba kuti muttafaqun alayhi babu ittiba'i an-nisa'i al-janaza, komola kusatira azimayi jeneza, analemba Imam Bukhari kulemba kwa kumeneko. Ndipo mbuku la Imam Muslim pamene amapanga tabwibu Imam An-Nawawi rahimahullah taala mbuku la Kitabu al-Janaiz, mbuku la kwamba jeneza, ananena kuti babu nahyu nisa'i an ittiba'i al-janaiz, ndi kuti khomo la kukamba kuletsera kwa azimayi kusatira jeneza, kusonyeza kuti nkhaniyo ndiyomveka bwino kuchokera kwa masalafu salihu athu komanso masahaba radiyallahu taala anhum. Right, ndiye pali nkhani zambiri zimene ndizofunika kuti zidziwe pa nkhani zokhuzana ndi aljeneza. Wala kule hali zonse zimakhala kuti zikakhala kuti tikufotokozana momveka bwino, ndi kuti pang'ono pang'ono anthu amanka ndi kumaphunzira. Timafuna tingochita comment ndi kusimikizira kuti zimene zinachitika zija ndi zolakwika, nzosemphana ndi sharia malingana ndi mmene Mtumiki anatiphunzitsira ndi mmene maulama anafotokozera kuchokera m'mahadith a Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tibtum wa taba mamshakum وتبوأتم في الجنة منزلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.